Ok, señores, aquí les tengo un video más de un Lexus. Es como 2000, es año 2000. Miren, este Lexus trae un problema de random misfire. Miren, les voy a mostrar acá. Este es los códigos. Si ustedes ven, trae 10 códigos. Creo que no lo van a lograr ver. Bueno, miren, diez códigos. Trae 10 del TCS Engine en Aromatic Immobilizer también. Aromatic Transmission en TCS Engine Aromatic Transmission en Immobilizer SRS Airbag. Trae 3. Miren, le vamos a dar clic acá, le vamos a dar OK. Está y se está escaneando para ver cuáles son los códigos de problema. Ok, le damos a analizar. Se está escaneando y ahí están todos los códigos. Miren, todos los cilindros están fallando. Miren, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 códigos. Random misfire, el 2, el 3, el 5. 2, 3 y 5 están fallando, dice. 2, 3 y 5. Ahorita voy a buscar esos códigos a ver de dónde viene el problema. Puede ser que sea un vacuum leak, o puede ser las bujías, o de plano ya valió queso la cabeza. Ok, lo dejo, después grabo el problema.